Discipuli, discipulaeque salvete. Ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium and within a few days a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Post reditum Romam, anno quinquagesimo septimo, Cicero scribit orationem cuius inscriptio cuius titulus est post reditum. Cicero reditus Romam, cum redit Romam, post reditum habet quatuor orationes. In prima oratione Cicero gratias agit senatui. Cur gratias agit? Quia senatus sivit Ciceronem redire. Quia senatus gratia Cicero redire potuit. In secunda oratione gratias agit populo. In tertia ad pontifices rogat ut domus sua, domus Ciceronis, quae in palatio, in colle palatio sita erat, ei reddatur. Nam Clodius ille tribunus plebis domum Ciceronis deleverat. In quarta oratione loquitur Cicero de responso aruspicum. Aruspices sunt sacerdotes qui consultantur cum aliquid statuere debent Romani. Cur loquitur de responso aruspicum Cicero, quia responso illo domus Ciceronis ei reddita est. Rursus abuit domum Romae Cicero. Anno sexagesimo secundo, Cicero scripsit orationem pro Archia poeta. Est oratio satis pulcra, quae tractat artem litterasque, nam Archia erat poeta ipse. Anno quinquagesimo sexto scribit Cicero orationem pro Caelio, in qua defendit Marcum Caelium, accusatum de vi et de beneficio. Beneficus est qui veneno aliquem necat. Multas alias orationes componit Cicero in Vatinium, in Pisonem, Vatinius et Piso erant amici Caesaris, et pro sexto. In illa oratione pro sexto Cicero defendit optimates, sicut Milonem quendam, et accusat populares, inter quos erat Clodius. In oratione pro Milone, quam Cicero abuit anno quinquagesimo secundo, defendit Cicero Milonem. Aec oratio est pulcherrima, est eloquentissima, sed tamen Cicero non vicit illam causam. Cur? Milonem defendit Cicero, cur quia Milo necaverat Clodium, ut ferebatur. Sed cur defensio Milonis tam pulcra oratio non successit? Cur Milo damnatus est neque Cicero valuit eum defendere? Hodie, nunc temporis, possumus legere orationem ornatam, pulcram, bene scriptam, sed Cicero non dixit illam orationem. Eodie enim quo Cicero erat in foro et debebat defendere Milonem, multi viri armati stabant in foro, circum forum, quod non solebat fieri, quod non erat solitum. Et cur stabant illi viri armati?
Quia erant inimici infensi reo Miloni, reus est qui accusatur. Quid agit ergo Cicero? Cicero terditus timens forum deserit, forum relinquit. Cur, aut quia timebat, aut quia non sperabat se victurum esse causam? Poste a vero, illam orationem pro Milone, rescribit fere, rursus scribit, et orationem mittit Miloni, qui relegatus est Massiliae, relegatus est, exilio datus. Is annis multas alias orationes abet Cicero, de provincis consularibus, pro Balbo, pro Rabirio. Ille Clodius, meministis tribunus plebis, erat Caesarianus, id est favebat factioni Caesaris, factioni Caesarianae. Anno quinquagesimo primo, Cicero proconsul est in provincia Cilicia. Deinde redit et anno undequinquagesimo incipit bellum civile Romae. Bellum civile quod pugnatum est inter Caesarem et Pompeium. Et Cicero quid agit? In primis Cicero cunctatur, aeret, dubitat, nam nescit utrum Caesari an Pompeio faveat. Deinde sequitur Pompeium, non Caesarem. Sed anno duodecimquagesimo Caesar vincit Pompeium apud Pharsalum in Graecia. Is ergo Pompeius fugit in Aeguptum, sed illic in Aegupto necatur iussu regis. Occiditur Pompeius in Aegupto. Quid agit ergo Cicero? Cicero petit Brundisium, hoc est oppidum, Italicum. Et rogat Caesarem victorem, Caesarem qui vicit, ut possit ipse Cicero repetere Romam. Cicero rogat Caesarem, possumne Romam repetere? Et Caesar concedit, assentitur. Ergo Cicero scribit multas orationes pro Caesare et pro Caesarianis. Deinde aliquid accidit, nam Cicero divortium facit cum uxore Terentia. Terentia erat uxor Ciceronis, sed Cicero divortium facit. Matrimonium solvit. Cur divortium facit cum uxore? Quia eo absente id est cum Cicero non erat Romae, Terentia non curaverat bona patrimonium Ciceronis, ac de causa Cicero eam repudiavit. Et mox uxorem ducit Cicero aliam feminam, alteram potius, divitem, juvenem, pulcram, erat Virgo Publilia. Sed iam anno post, uno anno post, eam repudiat Cicero. Id est iterum divortium facit ab altera uxore. Et eodem anno quadragesimo quinto, filia Ciceronis dilectissima, amatissima, Tullia nomine, moritur. Et Cicero, pater, ut decet, est tristissimus. Tristissimus est Cicero propter filiae mortem. Statuit ergo constituit se dare litteris. Filia enim mortua est, altera uxor repudiata, neque res publica Romana multum valet. Cicero ergo relinquit urbem Romam et petit rura, petit praedium suum in agris. Se dat totum libris, litteris, philosophiae, studiis. Tamen anno insequente, anno quadragesimo quarto, idibus Martis Caesar interficitur. Quo modo interficitur Caesar? Triginta tribus, tribus et triginta vulneribus acceptis.
et quine caverunt caesarem, qui fuerunt, homicidae. Brutus et Cassius, alique homines qui paraverant coniurationem in caesarem. Cicero favet coniuratis, non caesari. Coniuratis favet Cicero. Eos habet amicos, non inimicos, sed tamen Marcus Antonius expellit coniuratos Roma. Eos expellit, id est non eis licet Romae manere. Cicero iterum confugit in praedia sua. Ruri non in urbe habitat, in agris, in campis habitat. Et illic procul a vita urbana opera multa componit. De philosophia, de rhetorica, de alis argumentis. Primum, eodem anno quadragesimo quarto, quattuordecim orationes incipit scribere in Antonium, contra Antonium. Multae sunt quattuordecim orationes. Quo modo nominantur eae orationes? Appellantur Philippicae. Et odie, cum dicimus aliquem dicere vel scribere Philippicas, significamus eum aliquid longissimi dicere aut scribere, quia quattuordecim orationes multae sunt. Ergo Philippicas illas scribit Cicero inter annum quadragesimum quartum, quadragesimumque tertium, contra Marcum Antonium. Et cur Philippicae nominantur eae orationes? Quia in illis Cicero imitatur modum scribendi Demosthenicum. Demosthenes fuit orator Graecus, qui scripsit orationes pro patria et in Philippum secundum regem Macedonum. E nomine ergo illius regis Philippus nominantur orationes Demosthenis et etiam orationes Ciceronis. In Philippici suis Cicero contendit, id est affirmat, Marcum Antonium esse hostem publicum, esse inimicum rei publicae, eum esse tyrannum improbum regem. Non Antonius, sed adolescens Octavianus debet rem publicam ducere, Ciceronis sententia. Cicero non favet Marco Antonio, sed Octaviano Caesari favet. Non multis mensibus post, Octavianus tamen quid agit, cum Antonio et cum Lepido init triumviratum. Triumviratum est pactum sive foedus inter tres viros factum. Triumviratum. Et illi triumviri scribunt tabulas proscriptionis. In tabulis proscriptionis continentur nomina eorum hominum qui sunt dandi morti, qui sunt damnandi morte, quia sunt hostes rei publicae. Atque inter ea nomina nomen Ciceronis quoque est, Cicero est in tabulis proscriptionis. Anno quadragesimo tertio ergo Cicero confugerat formiam. Formia non longe distat Roma, est prope Romam, ad mare sita. Et illic formiae sicari Antoni petunt Ciceronem, eunque necant. Nam sicari sunt homines, qui pro alio homine debent necare aliquem. Cicero dicitur occisus esse in lectica, capite e collo praeciso, est obtruncatus, jugulatus est Cicero. Caput eius dicitur, relatus est, datus est, relatus est ad Antonium. Quando interfectus est Cicero, quando necatus est, anno quadragesimo tertio, ante diem septimum idus decembres.
Haec ergo fuit vita Ciceronis. Iam nominavimus, iam mentionem fecimus, multarum orationum, sed Cicero composuit per multa alia opera. Nunc dicam de alis operibus a Cicerone scriptis. In primis multa scripsit de arte dicendi, de rhetorica. Quae scripsit? Partitiones oratoriae est opus in quo agitur de partibus orationis. Deinde de optimo genere oratorum. Deinde topica de argumentis orationum. De inventione, quam edit anno 86, cum Cicero aduc esset adolescens viginti duorum annorum. De inventione constate duobus libris et tractat modum quo inveniantur argumenta orationis. De inventione. Anno 55 composuit Cicero de oratore, quod opus constat ex tribus libris. In is libris Cicero describit colloquium habitum anno 91, est colloquium fictum, non vere habitum, et ubi habitum est colloquium in villa Tusculana Crassi, in villa prope Tusculum sita. In libro primo, uius operis de oratore, Crassus, qui ipsum Ciceronem representat, eiusque sententiam, loquitur de historia, de philosophia, et multa etiam dicit contra Antonium. Et tandem, dest in fine, Crassus dicit oratorem optimum non solum arte, sed maxime natura bene dicere posse. In libro secundo, Antonius describit partitiones oratorias tres, quae sunt inventio, id est facultas inveniendi argumenta apta, argumenta bona, dispositio, id est argumenta bene collocare, bene disponere posse, et memoria. Per memoriam licet orationem memoriae mandare atque tenere memoria. Nam oratores antiqui solebant orationes suas scribere et deinde memoriae mandare et recitare. In libro tertio Crassus memorat duas reliquas partitiones oratorias. Elocutio est, secundum quam possunt oratores bene verba proferre, bene uti voce, et actionem. Actio est facultas bene aptandi gestus, motus manum, motus corporis, totius, verbis. Orator, secundum Ciceronem, est vir probus, humanus, non solum doctus, sed etiam probus, bonus. Anno 46, Cicero scribit Brutum. Brutus est colloquium sive dialogus inter Ciceronem ipsum, Brutum et Atticum habitus. Argumentum uius dialogi est historia eloquentiae. Nam multi oratores clari qui vixerunt saeculis praeteritis priscis memorant. Eodem anno 46 scribit Cicero opus cuius titulus est De oratore, opus satis clarum, satis notum. In hoc opere, quod Cicero dicavit Bruto, id est De oratore Cicero scripsit ad Brutum amicum, et in hoc opere agitur de optimo oratore. Optimus orator, dicit Cicero, est vir bonus dicendi peritus. Optimus orator est vir bonus, probus honestus et dicendi peritus, qui potest bene dicere.
Orator debet esse bonus probus, non modo doctus. Debet esse bonus cives, amans patriae et doctus artis oratoriae. Sed etiam philosophiae, etiam philosophiam debet nosse orator bonus, orator optimus. Et qui fuerunt optimi omnium oratorum? Fuerunt Quintus Hortensius Hortalus et Cicero ipse. Cicero dicit se ipsum esse optimum oratorem. Et non modo, non tantum, non solum de oratore optimo, de oratore perfecto agitur in hoc opere, sed agitur etiam de stylo, id est de modo, de genere scribendi optimo. Nam tria genera orationis, tria genera scribendi erant apud oratores romanos, quae e graecis oratoribus ducebant originem. Quae erant illa tria genera scribendi? Genus Asianum, altum, ornatum, etiam prolixum, obscurum. Genus Atticum, simplex, sobrium, concisum, breveque. Et genus Medium, sive rhodium. Quod est mixtura Asiani Atticique generis et Cicero, hoc genus medium sive rhodium magis amat, quam alia genera. Cur, quia Cicero maxime amat oratorem graecum Demosthenem, et ipse Demosthenes illud genus medium secutus est. Officium orationis memoratur postea in de oratore. Et quod est officium orationis? Quid oratio debet facere? Oratio hoc efficere debet. Habet enim officium trifarium, quod dividitur in tres partes. Primum oratio debet docere, id est exponere facta, exponere argumenta. Secundum debet delectare, id est debet esse pulcrum, jucundum, ornatum, et delectare animos audientium. Tertium oratio debet movere, id est debet persuadere iudices et omnes alios audientes. Tria officia orationis sunt, secundum Ciceronem, docere, delectare, movere. Bonus orator est qui scit. Optime, docere, delectare, movere. In altera parte operis, id est in secunda parte, Cicero tractat concinnitatem ac numerum verborum. Quid est concinnitas? Est aequilibrium inter partes sententiae et inter verba. Numerus autem quid est? Numerus est ratio certa disponendi verba in sententis et disponendi praesertim syllabas longas brevesque. Nam ut scitis verba latina constant e vocalibus et syllabis longis et brevibus et poetae in carminibus respiciunt numeros verborum id est pangunt componunt carmina sua secundum numeros, hoc faciunt poetae, sed oratores non carmina scribunt, sed prosam orationem adibent. Sed Cicero quoque ut poetae, numero efficit ut orationes suae, ornentur quadam modulatione. Si legimus orationes ciceronianas, saepe nobis videmur legere carmina, quia Cicero curat numerum verborum. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!